Aldı mı kocabaş? Aldılar beyim. Eyvallah. O vakit biz de başlayabiliriz. Haydi bismillah. Afiyet olsun. Sen ahvalini nasıl görürsün? Gittiğim şehirlerden türlü türlü laflar gelir kulağıma beyim. Lakin nasıl bilmem, bu uğursuzların kışında durmaya niyetleri yok galiba. Ne cami ne kilise dinlemeden her yeri yakıp yıkmaktadırlar beyim. Selçuklu tebaasını korumak için elinden geleni yapar. Bu soysuzların tek derdi ahaliyi bezdirip devlette savaşacak hal bırakmamak. Noyan itine kemik yetiştiren ahalinin korkusuna mani olmalıyız. Onlara umut olmalıyız ki bu itler gelip kemiklerini alamasınlar. Moğol ordusunu doyuran tüccarın altına tamah etmesine engel olmak zorundayız. Olmalıyız ki altın alan elinin bizim tarafımızdan kesileceğini bilsin. Bundan gayrı savunmada kalacak, düşmanı bekleyecek vaktimiz yoktur. Noyan itine saldırıp onu bunaltacağız ki buralarda ordusunun barınamayacağını bilsin. Ben gidip şu harplere bir bakayım beyim. Beyim. Heh. Gidip şu harplere bir bakayım dedim beyim. Eyvallah. Dolu dizgin yaklaşan tehlikeyi gör. Obamız hiç olmadığı kadar büyük bir tehdidin altında. Bir tehdit var, haklısın. Ama o tehdit bizzat sensin kardeşim. Bana sonuna kadar güveni var. İstediğim an Gündoğdu'nun işini bitirebilirim. Onun da o tüccar yalakasının da. Noyan obaya gitsin dedi. Gündoğdu'yla da Tüccar Ahmet'le de başka meselesi var. Efendi Noyan nasıl isterse. Bunu kabul edesin beyim. Daha mallarını almadın tüccar. Bunca altını bana niye verirsin? Sana ne kadar güvendiğimi anlaman için. Kiliman'daki malları ve sürüyü alacağımı bilesin. O bana rahat bir şekilde gidesin. Eyvallah. Bugün işten kârı çıkan benim. Malım sende kalmaz. Altınların geri kalan kısmını malı teslim alınca sana öderim. Vakti geldi.